Ахәыҷы дзыҩнам аҩнаҭа зыччом шырҳәо еиԥш, ахәыҷы рацәа ахьыҟам аҳәынҭқаррагьы зыҿиом. Гәыблылеи бзиабаралеи иааӡоу ахәыҷы ианызҳалак, аԥсихологцәа ирҳәоит, дуаҩ ԥсы бзиахоит ҳәа. Иахьа ахәыҷы рацәа ҳҭоуп аԥсуа культура ашҭаҿы. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭа, агәашәқәа ааҳартуеит. Иахьатәи ҳастолгьежь ахь иааҳаԥхьеит ақалақь Аҟәа ахадара, акультура аусбарҭа аиҳабы, иашаны исҳәама, Наала, Наала Ҳашыг. Иара убас Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы вокалтә студиа Voice аиҳабы Сариа Ҟәланба. Бзиала шәаабеит. Ара ахәыҷыҷақәа рацәоуп, уажәы-уажәы рҽазыҟарҵоит, иазыԥшуп, дара ашәа дҳарҳәап, иарбан шәақәоу ирҳәо, урҭ ҵакыс ирымоу, урҭ ҳара ҳаԥсуаа ҳахдырра иахьынӡазааигәоу ҳәа азҵаарақәа ҳамоуп Раминеи сареи, абри ахәыҷқәа акультура рааӡараҿы иҟоу, иану, иагу, иабзоу ҳалацәажәап. Уажәы ахәыҷыҷараа ҳарзыӡырҩып. Ус зны иаҳбоит иҟоушәа дунеи ҩыԥшәыкны, нас иҳазхом. Ҳдәықәлоит уи ҳдунеи ҳаныҵны, ииашаӡам иухашҭыруа узшоу. Баша ушықәым адунеи иԥшӡоу. Нас шәанаҳәышьҭа убри, иҳаракыз уацәымшәан, насыԥ уахьӡаны егьи, нас адунеи зегь рзушар, уаҟа аганахь зегь лашоит, уара унасыԥ қәыԥшаар, нас зегь шанла ухьеиҭахоит, уаԥхьа агәаҭқәа зегь аклар. Знык унапы иауртыр ашәыга ҿыцқәа, нас аҿаԥхоит ԥшьҩылагьы удунеи абӷьыцқәа, анашана ыҟамкәа ишԥа? Иуҭахар иуԥылоит уи еиҭа. Нас шәанаҳәышьҭа убри, иҳаракыз уацәымшәан, насыԥ уахьӡаны егьи, нас адунеи зегь рзушар, уаҟа аганахь зегь лашоит, уара унасыԥ қәыԥшаар, нас зегь шанла ухьеиҭахоит, уаԥхьа агәаҭқәа зегь аклар. Наала Никәала-иԥҳа, лнапаҵаҟа иҟоуп, шәара шәыҟәша анапаҵаҟа иҟоуп иҳәынҭқарратәу Аҟәа ақалақь иаҵанакуа аҵареиурҭақәа, амузыкатә ҵареиурҭа, акультура ахырхарҭақәа еиуеиԥшым. Амузыкатә школқәеи аҟазаратә школқәеи. Убырҭ заҟа хыԥхьаӡара ҳамои Аҟәа? Иара Аҟәа ақалақь Ахадара акультура усбарҭа иаҵанакуеит асахьаркыратә школқәеи абиблиотекақәа фбеи, иара убас амузыкатә школқәеи ҩбеи, аҟазаратә школқәеи ҩбеи. Амузыкатә школқәеи аҟазаратә школқәеи злеиԥшым убри ауп. Амузыкатә школқәа аҟәшақәа иҟоу аклассика мацароуп. Аҟазаратә школқәа рҿы уаҟа аклассика аҟәшақәа инамаданы, иаҳа иҭбааны аҟәшақәа адаагалеит. Уаҟа иҟоуп ахореографиа, уаҟа иҟоуп актиортә ҟазара, асахьаҭыхра, афольклортә гәыԥ, абарҭ зегьы инарҭбааны аҟазаратә школқәа рҿы иҳамоуп, урҭ ҩба ҳамоуп. Тото Аџьапуа ихьӡ зху, насгьы Ковач ихьӡ зку аҟазаратә школ. Шәара шәнапынҵақәа арбану? Шәара ишәылшо арбану? Ну, иара амузыкатә школқәа, иара положение ҳамоуп, иара азакәан ҳамоуп, апрограмма еиқәыршәаны иҳамоуп, акультура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз апрограммала аҵара рҵоит. Классика, уажәы адунеи еицырдыруа акомпозиторцәа рҩымҭақәагьы рхысуеит, афортепианоума, аскрипкоума, егьи изҳәаз еиԥш, аклассикатәы ижәдыруоуп. Егьырҭ абри иалаҳгалаз абри аҟазаратә школқәа рҿы иаҳҳәап, авокал аганахьала. Иҟан иара сара аҵара анысҵозгьы, убысҟан ашәақәа иаҳҳәаз абри Асовет Еидгыла ашәақәа урысшәала акәын иҳазхысуаз. Уажәы хәыҷы-хәыҷла алагалара ҳаҿуп аԥсуа шәақәа. Аха проблемас иҳамоу анотақәа ҳамаӡам. Ус ҿырҳәала ажәақәа ҵаны амузыка иазыӡырҩуа, абас абри апартитура ҳасабала анотақәа ҳамаӡам. Изыхәҭада изҩырц урҭ анотақәа? Изыхәҭада, знапы алаку композиторцәа, знапы алаку абри аҩра, анотақәа аҩышьа здыруа. Тото Аџьапуа иҳаиҭахьоу аҩымҭақәа маҷӡам, убарҭгьы ахәыҷқәа ирыдаагалоит. Аха ус иахьа анотақәа анысҵо имаҷуп. Имаҷуп ҳҳәаргьы изыҩуа сыздырӡом. Уи аума изыхҟьо, ҳара ҳцан ҳаан, иаҳдыруа аԥсуа шәақәа лассы-лассы ирҳәоит, зегьы ахәыҷқәагьы ирҳәоит, адуцәагьы. Убри аан ҳгәамҵуеит, иҟоуп аԥсуа шәа бзиақәа, иаҳҳәап, аԥсуа радио архив аҿы иҳамоуп, аха аӡәгьы иҳәаӡом ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, абри анотақәа ахьыҟам аума иахьырымҳәо? Мап. Уи, ну, анотақәа ыҟамзаргьы, иаҳҳәап, Ражден Гәымба анотақәа издырӡомызт ашәа анаԥиҵоз, иара ихатәы нотақәа иман. Иара ихатәала, иара ишидыруаз ала иҩуан, анотақәа издырӡомызт аҩра даналага. Уи ԥсабарала Анцәа илеиҵеит. Анотақәа ззымдыруа артистцәагьы ыҟоуп иахьа. Ашәа зҳәо, ԥсабарала алымҳа ҵыр змоу. Ҳәарада, анотақәа рҭахуп иахьа сышколқәа. Аԥсуа шәақәа ҭшәырҵа анысҳәа, анотақәа ҳашәҭ рҳәоит. Уигьы зыҩуа ауаа ҳамаӡам. Макьаназы уи проблема дууп ҳа ҳзы. Ус ҿырҳәала ажәақәа раҳҭоит, иара иашәаны ираҳауеит, убас хәыҷы-хәыҷла ус ирҵоит, убысоуп аус шаауа. Ашәҵараиурҭақәа рышҟа ирацәаны ахәыҷқәа неиуама? Абри аестрадатәы ҳҳәозар, астудиақәа рҿы ирацәаны анацәа иааргоит ахәыҷқәа, ирҭахуп ашәа рҳәаларц, аха аклассикатәы ҳҳәозар, мамзар жәлар ражәақәа. 10 шықәса ҵуеит абри акультура усбарҭаҿы аус зуеижьҭеи, абри статистика сахәаԥшуан, есышықәса иацлоит, ахәыҷқәа аднагалоит аклассикатә жанр, абри аклассика иахьугалак классикоуп. Уи изҭаху рхатә дунеи рымоуп. Рхатә дунеи, иаҳҳәап, афилармониаҿы еизозаргьы, иара аклассика бзиа избо роуп инеиуа. Аестрада бзиа избо уахь инеиуа маҷуп. Иҟоуп, есышықәса иацлоит. Аха иҳамоуп ҳара аҟәша, афольклор ҟәша. Ҵыԥх ирацәан иауҳашьҭыз афольклор ҟәша актәи ашкол аҿы, Ковач ихьӡ зху, сынтәа имаҷуп. Тото Аџьапуа ихьӡ зху аҟазаратә школ аҿы уаҟагьы ҩ-штатк ҳаман, Оҭар Ферзба изеидымкылаӡеит, еицырдыруа, дыжәдыруеит, Оҭар Ферзба, абаҩхатәра имоу ахәыҷқәа мнеиӡеит. Ҳнеиуеит, ашколқәа рышҟа ҳнеиуеит, абри аԥсуа жәлар ринструментқәагьы иадаҳԥхьалар ҳҭахуп, аха иџьоушьаша, абри Тото Аџьапуа ишкол абжәы турбаза иҟоуп. Абри Гәылрыԥшьынтә иаауеит атәым милаҭ хәыҷқәа. Ҳа ҳтәқәа маҷуп. Насгьы урҭ аинструментқәа хәыҷы-хәыҷла, урҭ рыхқәагьы цәгьоуп, хәыҷы-хәыҷла иҳарҿыцуеит, иҳарҽеиуеит, иааҳхәоит, акгьы хәыҷы-хәыҷла еизаҳгеит. Иаҳҳәап, афортепианохь иныҟәо. Иара ихымԥадатәиу маҭәарны днеиуеит сольфеджио, ихымԥадатәиу маҭәарны днеиуеит музлитература. Сольфеджио уи анотақәа ҿырҳәала иҳәоит, ашәаны. Аи, амузлитература уаҟа акомпозиторцәа рырҿиаратә мҩа уаҟа иалаҳгалеит ҳара аԥсуа композиторцәа рыԥсҭазаара, рырҿиаратә мҩа. Иалаҳгалар ҳҭахуп, макьана ҳазхәыцуеит, ихымԥадатәиу маҭәарны ирҭаху инструментк алхны, ажәлар инструментк алхны убрахь иныҟәо. Уи инструментқәа шәыдыжәгалап, аха аҭаацәа ахәыҷқәа нарымгар ишԥаԥсыхәо афольклор? Ари, мамоу, мап, убри азоуп изысҳәо. Афортепианохь иныҟәо, егьырҭ амаҭәарқәа рышҟа дымнеир ҟалаӡом. Ааи, ааи. Еилышәкаама? Обязываете, даҽакала ишԥасҳәари? Убас хәыҷы-хәыҷла иадаҳгалоит, арҵаҩцәа бзиацәа ҳамоуп. Ҵыԥх гәыԥ дук ҳаман, аха иалгеит, ицеит, аха сынтәа иааз маҷуп, 100-ҩык рыда мааӡеит. Заҟа шықәса аҵара рҵои? 5 шықәса, 5 шықәса аҵара рҵоит, ирҭахызар, 7 шықәса аҵара рҵоит. Абри ашколқәа рҿы ишыҟоу 10-класск иалгои, 11-класс иалгои. Амузыкальный училищеҿы ишыҟоу еиԥш иҟашәҵоит абыржәы амузыкальный ашкол аҿы. Аиеи. Абыржәы иацызҵар сҭахуп, бжь-класск далгоит, нас амузыка аҵараиурҭахь, училищехь дҭалар илшоит. Ахә ршәома аҭаацәа, ма ари аҳәынҭқарра иршәо? Ари сара аҵара анысҵозгьы усҟангьы ахә ҳшәон, ҳара усҟан 32 мааҭ ҳшәон шықәсыбжак. Уажәы иузышьҭымхуа ахә ҳәагьы ршәаӡом, иршәоит, иузышьҭымхуа ҳәагьы ыҟаӡам, избанзар сынтәанӡа 600 мааҭ ршәон шықәсык. 600 мааҭ. Нас уажәы аинфляциа иҟалаз зегьы. Шықәсык, 12 мз рахь иушозар. 12 мзы 600 мааҭ ишәон. Иара убригьы, убри 600 мааҭ ишәозгьы альготақәа змаз ыҟан, ахәыҷы рацәа ахьыҟаз 50% зшәоз ыҟан. Нас ари аинфляциа иҟалаз зегьы аҳәара ҟаҳҵеит, ашәҟәы ҳаҩит адепутатцәа рышҟа, ақалақь адепутатцәа рышҟа, хәыҷык ишьҭырхырц. Нас ҩынтә ишьҭырхит, уажәы шықәсык 1200 мааҭ. Уигьы иабаҳго, ари ҳџьыба иҭаҳҵаӡом, ашкол ирыхәо, абри абиуџьет иаҵанакуа, иацҳархраауеит. Сара шәсазҵаауазар, иҵегьы еиҳазаргьы ауан, избанзар аҭаацәа ианырҭаху ирыԥшаауеит аԥара. Сшәықәшаҳаҭуп. Шықәсык 1200 мааҭ ззымшәозгьы дыҟамыз, акгьы ршәоит, ирҭахызар. Иҟоуп зынӡа исылшаӡом зҳәо, хәыҷы рацәа ахьыҟоу, арзаҳал иҩуеит, нас ишәаӡом. Иҟоуп, иаҳҳәап, афортепианохь иныҟәо, насгьы аҟазаратә ҟәшахьы иныҟәо. Уахь 50% ишәоит. Абас иҟоуп ахәыҷқәа ҩба-хԥа ҟәша рахь иныҟәо. Школа Ковача атәы сҳәозар, сара игәасҭахьеит, уа саднагалахьеит, Луман днеизгоит, даазгоит, ахәыҷқәа рацәоуп. Аҭыԥ анрымамгьы ыҟоуп. Иреиҳаӡоу школуп. Ҳгәы зырҿыхаша ашәак ҳазыӡырҩып. Шаҟа гәыӷра, шаҟа гәыӷра, уара иуцу, уара иуцу, шаҟа ус ду, шаҟа ус ду узыԥшу. Амш иақәгыло, амш иақәгыло, ухьзырҳага ҳа ҳзы. Амш иаҳԥыло, амш ҳазԥыло, урҭ зегьы-зегь ҳархьыӡа. Уара ушҟа инаҳаргылааит мышьҭа бзиала ҳшьацәа. Амш иаҳԥыло, амш ҳазԥыло, урҭ зегьы-зегь ҳархьыӡа. Уара ушҟа инаҳаргылааит мышьҭа бзиала ҳшьацәа. Шәара шәыстудиаҿы Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ахәыҷқәа ракәхап инарго. Ааи. Заҟа ишәымада? Раԥхьа иргыланы, Анна Рамина, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, ааԥхьара ахьҳашәҭаз аԥсуа культура ашҭахьы, даараӡа ҳаигәырӷьеит. Гәдоуҭа абар хышықәса ҵуеит ихартны исымоижьҭеи ахәыҷтәы вокалтә студиа Voice ҳәа хьӡыс измоу. Аус ҳауеит акультура хан аҿы, абар хышықәса. Ахәыҷқәа, ҳәарада, ақалақь аҿынтә еиҳа ирацәоуп ахәыҷқәа иныҟәо ҳастудиа, аха ақыҭақәа рҿгьы рҿынтә иаҳзаауа ахәыҷқәа рацәоуп, Лыхнынтә, Дәрыԥшьынтә иаауеит ахәыҷқәа, агәаҳәара ду рыманы, изыргәаԥхо збоит, изҿу аус даара иргәаԥхоит. Хыԥхьаӡарала? Хыԥхьаӡарала 40 инареиҳаны ахәыҷқәа сымоуп. Уи маҷу ирацәоуп. Ирацәоуп, уи ирацәоуп. Ирацәоуп. Уи бзиоуп, насгьы уажәы ишыздыруа ала, ахореографиагьы, авокал шәыман, уажәы ахореографиагьы рымоуп, актиортә ҟазарагьы рымоуп, еиҳа еизҳауеит астудиа, ауаа иргәаԥхоит, арепертуар бзиа рымоуп ахәыҷқәа, аус бзиа ҳаҿуп. Гәдоуҭа. Арепертуар зеиԥшрои? Раԥхьа иргыланы аԥсуа шәақәа роуп иаҳа ирацәаны иаҳҳәо, аурыс шәақәагьы анаҳҳәо ҟалалоит. Ишәзызыҩуада абри аԥсуа шәақәа? Иаҳзызҩуа макьана убригьы проблема дуӡӡас иҳамоуп. Исҭахуп абри ҳаԥхьаҟа ашәа бзиақәа зҩуа, дара ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы аҭагылазаашьа рымартә еиԥш, роуртә еиԥш, убри ашәа ҿыцқәа рызегь нас изаҳӡо аамҭагьы рызегь ирылшаӡом. Ахәыҷқәа изҭаху ыҟоуп, аха ашәа аҩрагьы ишаҳдыруа еиԥш, уигьы ус имариаӡам. Изыԥсои шәак аҭаҩра? Ну, аҩра ҳәа уи аҿауҵар акәзар ҟалап. Уи нас амузыка аԥхьа иҭоуҩуеит, иҭазҩуа, амузыка ҭазҩуа, ус иҳамоуп уажәы. Нас ажәақәа хазы, ажәақәагьы, амузыкагьы аӡәы иҩуа, ус издырқәогьы маҷуп. Агьыс, Изыԥсои шәак аҩра? Ма ашәа аҭаҩра? Ашәагьы, ашәа аҭаҩрагьы, ашәа аԥҵарагьы, уи хазы-хазы иҟоуп ахәы. Ааи, ааи. Ашәа уиҭоит, анотақәа ианҵаны, ма аранжировка ҟамҵаӡакәа макьана. Абри амелодиа аранжировка даҽа ахә амоуп. Ашәа ахә амоуп, нас абри аҭаҩра. Иԥшӡам. Бжьаратәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, нас аҭаацәа ирҭахызар рхәыҷ изыҳәан ашәа аҭаҩра изыԥсоу здыруазарц. Зегьы иреиҵны 25 аҟынӡа игоит убас. Аха абарҭ афонограммақәа анырыҩуа, са сганахьала, абыржәы ари снапала акоуп акультура аҿы, афонограммақәа еиԥшӡам. Иаҳҳәап, уажә иахьатәи аамҭа, уажә компиутерла афонограммақәа рыҩуеит, абри синтетика ҳасабала иуаҳауеит. Ҳара ҳжәлар ринструментқәа, абри аранжировка аныҟарҵо, ҳажәлар ринструментқәа ҭарыҩуа иалагар, аԥсуа цәа халоит. Агьыс Европаа рахьшҟа, убыс, Европаа рашәақәа иреиԥшхоит. Убарҭ аинструментқәа анаҳҭо, агьыс иаҳҳәап, аккордеон ҭаҳҩуеит, адаул ҭаҳҩуеит, аԥхьарцоума, ачамгәыроума, абарҭ зегьы иара ишахәҭоу ус баша иалагалан акәымӡамкәа, издыруа, иаҳҳәап, иахьа даараӡа ибзианы иҩуеит Нодар Кәарҷиа иҷкәын Асҭамыр. Убри еиԥш афольклор иахьа аранжировка. Иахьа иара иоуп аранжировка ҟазҵаз абри ахәыҷқәа ашәа ирҳәоз, иахьа схәыҷқәа ашәа ирҳәоз. Иаргьы, Саҭамазбаи Каџьопуа иҷкәынгьы аус адырулеит. Аи, убри даараӡа иара афольклор ахаҭа, амузыка аинструментқәа даараӡа иҭҵааны имоуп, ибзиан иара иус дызҿу профессионалла дазнеиуеит. Агьыс афонограммақәа иахьа аҩра абри аштамповка ҳасабла аҟаҵара уи шьҭа ҳацәхьаҵроуп. Иахьа ҳашәақәа иара ахәыҷқәа роума, адуцәа роума, аестрадатә шәа ҳәа ирҳәогьы ҳара ҳхаҿра амазароуп. Иара еицырдыруа ашаман, ашәаҳәаҩгьы, убригьы иара иашәақәа рҿы аурыс фольклор ациҵоит, игәашәҭахьоу сыздырам. Ҳаргьы ҳаинструментқәа алаҳгалар, аԥсуа, ари жәытәӡатәи афольклор, арахь ҳара аҭоурых ду ҳамоуп, ижәытәӡатәи рыԥхьаӡалоуп аԥсуа фольклортә музыка. Хәыҷы-хәыҷла иара ҳмилаҭ хаҿра аҭаны, хәыҷқәа роума, ахәыҷқәа ирлаҳааӡар, имоданы иҟаҳҵар, адуцәагьы убыс ирҳәо иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ирҭахымзаргьы ауеит, аӡәы изеилымкаауазаргьы ауеит, уи ус иҟазар, рҽырбашақәа, изхәаԥшуа, иззыӡырҩуа амузыка, Европатәи Еилыркаауеит, еилыркаауеит. Еилыркаауама? Еилыркаауеит, аха ирымамзар алшара, ус иаҳа ахә цәгьазар, иаҳа иуадаҩзар. Ахә цәгьоуп иаҳа. Ахә цәгьазаргьы, ну, иахьа амаҭәа анаухәогьы ахаҭабзиара змоу амаҭәа иаҳа ахәгьы амоуп. Иахьа агьама дырбатәуп абри, еилыркаароуп абри, бзиоуп, абри амузыка афонограмма ибзианы иҩуп, ари иаҳа иԥсыҽны иҩуп ҳәа. Иахьа абри аестетика агьама профессионалла азнеира абри ахәыҷқәа ирыдаагалароуп, агьама дҳаркыроуп. Ус баша абри конвейер ҳасабала ашәақәа ԥаҳҵо ҳалагар, ҳхаҿра аӡуеит. Иӡуеит, ҳа ҳтәы ҳмырӡроуп. Уи ҟазҵарц зыхәҭаада, иаҳҳәап, аҵараиурҭақәа рҿы аҳәынҭқарраҿы ихагылоу роума, уи амузыкатә студиа змоу еиҿкааны хаҭалатәи астудиақәа, урҭ ахаҭалатәи студиақәа рҿы уи дара ирҭаху ҟарҵар азин рымоума, мамзаргьы џьара иҳәаақәоу? Ус ухала унатәаны абри ухала иҵаны иҟауҵаз акәӡам, убригьы аҵара аҭахуп. Акомпозиторцәа иахьа амузыкатә ҵараиурҭа ирышьҭыроуп акомпозитор аҵара, ари Иҳамоума ус еиԥш аҟәша акомпозиторцәа ахьуааӡаша Аԥсны? Сыздырӡом, иҳамаӡам ҳәа шәыздыруа, ус рхала, ԥсабарала анцәа изылазҵаз дыҟоуп, ус длатәаны акы ихәыцуазар, аригьы аҵара аҭахуп, ари профессионалла амузыка ануаҩ, ус баша улатәаны иумуазароуп, иара ахатәы специфика амоуп. Аинтернет аҿы иархәоит акурсқәа, са издыруеит, Анри Гәымбагьы иҳәалон, еиҳа издырырц сҭахуп, акурсқәа аасхәоит, убри аинтернет аҿ исҵоит ҳәа саҳәахьан. Ну, иахьа аинтернет хархәарақәагьы рхы Ара иҟаӡам, аха идырхәоит, аха анкьа иҟаз абри аҵара ҵаны акомпозитор, иаҳҳәап, Тото Аџьапуа иеиԥш, Ражден Гәымба иеиԥш иҟаз, ҳара иеиԥш акомпозиторцәа дуцәа иахьа аҵара иааркьаҿны, иахьа уажәшьҭа алитературагьы иркьаҿны ахрестоматиа ҳасабала иаԥхьоит, убригьы убыс сыздырам, хәыҷык абри аганахьала ахылаԥшра аҭахуп, акультура аганахьала ҳмузыка зынӡа имеиӡаарц азы ахылаԥшра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы иааит аамҭа ашәаҳәаразы, ҳрыхәаԥшып ҳхәыҷқәа. Аԥсуа рыхәтәылса, аҵеицәа реиза, ахрақәа урылсуа. Гәдоуҭа иҟаӡам астудиа ашәа хьҭаҩуа. Шәара Аҟәа шәаауа, ма аӡәы днеиуа уахь иаппаратура иман, убри хәыҷык ҳалацәажәар сҭахын. Гәдоуҭа иҳамаӡам уи аҩыза астудиа. Уи даара иаҳныԥшуеит, избан акәзар, ахәыҷқәа ашәа ҿыцқәа ҭаҳҩуеит, есымзы ашәа ҿыцқәа ҭаҳҩыр ҳҭахуп, ҳҽазыҟаҳҵоит, аха абра Аҟәоуп ҳахьаауа, Асҭамыр Џьопуа иҿы, Абзагә Марыхәба иҿы иҳацхраауа, ҳҭазҩуа, џьара хәыҷык, избасҳәо, аӡәы иҭеиҩуазар, думаны уаауеит аӡәык-ҩыџьак, аха гәыԥла инҭоуҩуа, хәыҷык иаҳцәыуадаҩуп, ахәыҷқәа рацәоуп, урҭ зегьы ааугароуп ара, иааԥсоит, зегьы рылшаӡом. Зхымз рахь знык аара уадаҩума? Абри Гәдоуҭа ишәымазарц иаҳа ихадоуп ҳәа зышәыԥхьаӡои? Иаҳа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны, иахьа хҩык, ԥшьҩык ануҵоит, иааиуа амш, ааи, ашәақәагьы, нас иаҳагьы аамҭа. Гәыԥла иҳаманы ҳаауеит, сааҭк аҟара аамҭа анҳамоу ыҟоуп, амни асааҭк иалагӡаны ахәыҷқәа зегь ҭаҳҩыроуп. Избанзар, иааԥсоит ҩ-сааҭк, х-сааҭк ирзычҳаӡом. Уи ҳара ҳаныхәыҷқәаз иахьагьы ҳалацәажәахьан, иаҳа иаҳчҳауан, ахьҭагьы ҳчҳауан, амлагьы ҳчҳауан. Ҳарҭ иаҳа акрычҳара ҳаман. Уажәы ахәыҷқәа иаразнак иааԥсоит, убри изакәу сыздырӡом, даара проблема дуны иҳамоуп. Убри азы Гәдоуҭа иҳамазҭгьы иаҳа ҳара иаҳзыманшәалон. Нас ҳнеиуеит Асҭа Џьопуа иҩнаҭа, ахәыҷқәа агәарзагь. Уи ҳаргьы ҳакәшахьеит. Агәарчҳарагьы рымазар акәхап. Шәак азыҳәан. Уигьы проблемазар акәхап, ааи, уи шәара иаҳа шәнапы алакуп, ижәдыруеит. Сара сызҵаарц сҭахуп убриоуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы абри студиақәа, хаҭалатәи студиақәа рацәоуп. Уи бзиоума? Шәгәы ишԥаанаго, Нала Николаи-иԥҳа? Ҳәарада, избзиам. Иахьырацәахаз. Ахәыҷқәа иахьа шаҟа аԥсуа шәақәа рҳәо аҟара избзиам, ибзиоуп, аха убри исҳәаз аԥсуа хаҿра аҭаны ашәақәа рҳәалаат. Убриоуп. Шәара аицлабра шәымоума? Ирымазар бзиоуми, аицлабра ыҟазар, абарҭ астудиақәа змоугьы, зхәыҷқәа иаҳа ҟазарала иазыҟазҵо, зрепертуар иаҳа еиӷьу ҳәа абас шәеицклаԥшны аицлабра шәымоума? Аицлабра бзиагьы ыҟоуп. Урыхәаԥшны, абри хәыҷык са сус иацысҵар бзиоуп, абри бзианы иҟарҵеит, ҳаргьы абас ҳхәыцны хәыҷык иацаҳҵар ҳәа убас уҳәозар, ааи. Абри хаҭалатәи студиақәа змоу, нас уи еилкаауп, иацуп афинанстә зҵаарагьы. Уи афинанстә зҵаара акәу, иаҳҳәап, аҟазара злоу ракәу, ианшәыдышәкыло ахәыҷқәа, шәара шәызхәаԥшуа, иаҳҳәап, 40-ҩык шәымазар, еилкаауп, шәыстудиа ахныҟәгара иаҳа ишәзымариахоит, акы аашәхәома, аинструментқәа аашәхәома, ахәыҷқәа еилашәҳәома, егьума, џьара биуџьетк шәоуеит, иҵегьы шәыҿиарц азыҳәаны. Убри азыҳәан абжьы имам, аха шәылацәақәа наркны, исҭахуп ауаа рацәаны иҳаурц ҳәа ижәгоу, мамзаргьы ииашаҵәҟьаны абжьы цқьа зхоу, абжьы цқьа змоу, аҟыбаҩ злоу шәыдышәкылоу. Раԥхьа иргылан астудиагьы аныхсыртәоз, аҳәара ҟасҵон, аҭаацәа ирыманы ирацәаҩны ахәыҷқәа иаразнак исзааит. Аԥхьагьы саацәшәеит, асҟак ахәыҷқәа аҭаацәа раԥхьа иргыланы инасыртәан, ахәыҷқәа сырзыӡырҩуаанӡа ирасҳәеит аҭаацәа, абри шәгәы иаламсыкәа, абри аҭаацәагьы ргәы иаанаго, убри азгьы даара сазхәыцуан. Ахәыҷы сизыӡырҩуеит, аслух имамзар, аритмичность, ахәыҷы баша, ахәыҷы шәысзымгәаан, баша ахәыҷы ус дсыдыскылаӡом ҳәа, иаразнак ирабжьызгеит убри, даргьы ҳаилибакааит, ахәыҷқәа рацәаны ихааиз, аԥхьа 15, инаасыртыҵәҟьа 15-ҩык ахьсзааз, ааҩык роуп иалысхыз. Избанзар, нас ахәыҷы илаӡым, уи зынӡа дыхәыҷны, сара уигьы аџьабаа рацәаны изадызбало здыруан азы, сара иаҳа хәыҷык иаармариашәа, иаҳа убри аҟазара злоу ахәыҷы имԥхашьо, имшәо, убас иҟаз ахәыҷқәа сыдыскылон. Анотақәа рзыҳәан ахәыҷқәа цоит амузыкалтә школ ахь, аха Сариа лҿы дыҟоуп арҵаҩы. Убри хәыҷык атәы ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Ишыҟоу шәзеиҭасҳәоит. Абри, нас, аҽазыҟаҵара ҳаналага, аҭаацәа раԥхьа иргыланы ус рҳәеит: Сариа, абри ашәаҳәара, аестрада бзиоуп, аха абри ахәыҷы анотақәа идырыр ҳҭахуп, ахәыҷы дыхәмарыр ҳҭахуп, еиликаауеит. Уи сара сзгьы иаҳа сус иазымариахоит, избан акәзар, ахәыҷы дыхәмаруазар, анотақәа идыруазар, ашәагьы иаҳа еиҿкааны, иаҳа ибзианы иҳәоит, иашоуп. Убри азы, нас, сара аамҭа сымаӡамызт зынӡа, уи са сызҿу даҽакоуп, уи анотақәагьы, уигьы акабинет еиҿкааны иумазароуп, ахәыҷы дахуртәо, дахургыло, сара хәыҷык иаҳа аамҭа сыцәмаҷхеит азы, аҭел сылзасит Асида Миқаԥҳа, зегьы дыжәдыруеит, училище сынҭазгьы, амузыкатә училище, шықәсык дсеиҳабын, аҵарагьы бзианы илҵон, ибзианы дыздыруеит, ашәақәагьы лҩоит, аԥсуа шәақәа. Иаразнак сылзасын, Асида, сҳәеит, ацхыраара ҳҭахуп, избанзар ахәыҷқәа ашәагьы рзыбҩо, ус аҭагылазаашьагьы ҳауеит, ҳааигәара быҟазар, насгьы абас ахәыҷқәа ирацәаны ирҵар рҭахуп анотақәа, аамҭа бымазар, агәаҳәара бымазар, басыԥхьоит ҳәа анласҳәа, иаразнак мап ацәылымкӡеит, даара деигәырӷьеит, ахәыҷқәа абар хымз ҵоит, ахәыҷқәа зыҟалҵоит. Уи сара даара Сольфеджио ҳасабла. Шәыҽшәырҭбаауеит, ааи. Абри аԥшрадагьы аҵакы анацу бзиа избоит аҟазара. Аҵакы ацзароуп, аԥшра мацара. Аԥшрагьы бзиоуп, естетикоуп, аха аҵакы амазароуп иҟаҳҵо зегьы. Егьа ицозаргь амшқәа шьҭала, уи ахәра ҳа ҳгәаҿы ихиалоуп, иухамышҭуа ахьлымӡаах агәхьаа мап иауам. Абар иахьа ишәҭуеит ҳаԥсадгьыл, илашахеит уажәшьҭа ҳажәҩан. Аиааира ду агеит ҳа ҳаидгылан. Ҳара ҳаӡәыкуп, ҳарҭ аӡәык еиԥш ҟалап, адунеи зегь ҳарбап, ҳнапқәа жәҩан ахь иҳархап, ашәа ҳәо аиааира ҳгап. Абар иаҳзааит уи амш, иубома, ҳгәеисыбжьгьы ӷәӷәахоит, уаҳа акоума? Иреиӷьӡоу аҭоурых ҳанылап, ҳагәҭакы наӡап. Иҳалшоит адунеи зегь ҳакәзар, аеҵәеиԥш ҳлашо ҳхалар, ҳнаргауеит ԥхьаҟа илашарбаган. Ҳамч, ҳалшара, ҳарҭ аӡәык еиԥш ҟалап, адунеи зегь ҳарбап, ҳнапқәа жәҩан ахь иҳархап, ашәа ҳәо аиааира ҳгап. Ҳарҭ аӡәык еиԥш ҟалап, адунеи зегь ҳарбап, ҳнапқәа жәҩан ахь иҳархап, ашәа ҳәо аиааира ҳгап. Ҳара иаҳааӡо хәыҷы аԥсуа хәыҷы дҳааӡароуп. Уи уадаҩуп, уи арҵаҩцәагьы рхала ирызныҟәгом, ашәа ҳәашьа изырҵогьы изныҟәгом. Зегь раԥхьа иргылан ҳара аҭаацәа ҳами аҭакԥхықәра зду, аха ҳхәыҷқәа иахьынаԥшы-ааԥшуагьы, аҩнаҭаҿгьы, ашкол аҿгьы, ҽазыҟаҵара иахьнеиуагьы зехьынџьара абри аԥсуацәа зыҟәну рымазароуп, аиеи. Аԥсуа шәақәа дырҵо иалагеит хаҭалатәи астудиаҿгьы, уи избоит сара. Ирацәоуп, нас, иахьа ашәа зҳәо зегьы ахәыҷқәа аԥсышәала рҽеиҿкааны, рҽырԥшӡаны, сара бзиа избоит, артистизм рылоуп, уи бзиоуп, абас аҽаартра ахьыдшәырҵо, аха убри ааны иҟоума иҵегьы иара абри, нас, аԥсуа культура иадызҳәало, убри аԥсуа шәақәа рыдагьы уаҳа даҽакы? Астудиа аиҳабы лаҳасабла хәыҷык иацысҵар сҭахуп. Ишыбҳәаз еиԥш, Сариа, уи ҳара ҳзын хәыҷык имариоуп, зынӡаск зегь здыруа хәыҷқәа ргара. Аха убас иҟалоит, аамҭала иаауеит ахәыҷқәа, иԥхашьоит, ма рыхә дырхьоит, ма рнастроение бзиаӡам, ргәалаҟазаара. Убри аҽны уаҳа дажәымгар ҳәа сгәы иауӡом аҳәара. Убас расҳәоит аҭаацәа, шәааи, мызкык шәныҟәоит, ҳлахәаԥшуеит ахәыҷы, ҳихәаԥшуеит ахәыҷы, аамҭа хәыҷык ҳҭахуп, избан акәзар, саргьы иара изы хәыҷык агәыбылра исырбоит, нас иара икомплексқәа, дзыцәшәо хәыҷык ҵәахны даҽакы ҳаирбар сҭахуп, убри азыҳәан хәыҷык ашанс раҳҭоит ахәыҷқәа. Убри азы иахьа зынӡаск зегьы ишысҭаху иҟамзаргьы, аха сгәы дууп, иацы иааз ахәыҷы ишәоз хәыҷык ак илысхит ҳәа. Уи психолог иаҳасабала уажәы абри аҭагылазаашьа хәыҷы ишәҭоит, дашьцылартә, ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам. Аха иҟами, убра астудиаҿы инеиуа уажәы алымҳаҵар змам анацәа зегьы рхәыҷқәа ӡырыргар рҭахуп, инеиуеит, алымҳаҵар имамзаргьы, абжьы имамзаргьы, ахәыҷы ашәа иҳәароуп, аха ахәыҷы уизхәыцроуп, уахәаԥшыроуп ахәыҷы илшо. Иахьа ашәаҳәара илымшозар, даҽа хырхарҭак ахь душьҭыр, аспорт ахь душьҭыр ҟалоит. Абригьы аҭаацәа еилыркаауазар, идеилыркаатәуп. Мчылагьы дузадцалаӡом ахәыҷы. Иҭахызар, ахәыҷы уа даанужьроуп, иҭахымзар, сара исҭахуп ҳәа ахәыҷы уа мчыла алҵшәа ҟалаӡом. Уи иашоуп, аха ҳастудиаҿы иҟоуп актиортә ҟазара, ахореографиа, авокал. Ахәыҷы ашәа уамакала изымҳәозаргьы, дкәашоит, акәашарагьы изымдозаргьы, напы иниҟьоит. Актиортә ҟазара ҳаирбоит. Зынӡаск акгьы изыҟаҵаӡом ҳәа ус ахәыҷы Уи ибзиоуп, ахәыҷы иааӡарадагьы иара иҿиара, ифантазиа, урҭ зегьы ирныԥшуеит. Идунеихәаԥшышьагьы аҽарҭбаауеит, егьи уи даараӡа ибзиоуп. Арҭ шаҟа ирацәаны иаадыртуа абарҭ хаҭалатәи астудиа, ус еиҳа еиӷьуп аконцертқәа анеиҿыскаауа. Аӡә иаҵкьыс аӡә деиӷьуп, дара-дара еицлабӡом, аицлабра сара ус дара-дара еибаҭахымкәа ус са исымбаӡеит. Ахәыҷқәа рызегьы иԥшӡаӡа егьеилаҳәоуп, иара аҭаацәагьы ирылшо ҟарҵоит, аума рылшоит, аиаша шәасҳәап. Шәара аџьабаа ижәбо пату ақәырҵоит, иадгылоит, рхәыҷқәа ирыдгылоит. Нас Аконцертқәа ртәы бзианы ишәҳәеит, уажәы музыкатә ааҭгылара ҟаҳҵап, нас абри аконцертқәа реиҿкаашьа ҳалацәажәап. Нала Николаи-иԥҳа ирацәаӡаны лнапы иҵылххьеит аконцертқәа. Ус ашәа ахьырҳәо, мамзаргьы атеатралтә қәгылара ацны ирацәоуп. Сара занааҭла шәрежиссиорыз џьысшьон аамҭак азы. Бзиа ижәбоит аус шәҵароу, шәара шәзанааҭ аԥсуа бызшәеи алитературеи ахәыҷқәа дырҵара, аха шәымбо арҿиарахьгьы шәыхеит. Убарҭ аконцертқәа анеиҿышәкаауа, иаашәыԥхьо аколлективқәа шԥалышәхуеи? Иаашәыԥхьо ашәаҳәаҩцәа шԥалышәхуеи? Уи Аԥсны ахи аҵыхәеи зегь концертк ишәызҭамыгӡозар акәхап, аха убри шалшәыԥшаауа? Араҟа иаразнак иааркьаҿны иузҳәаӡом. 10 шықәса раԥхьа сара санааи, хықәкыс исыман абри аԥсуа естрада, иаҳҳәап, аԥсышәала, аԥсуа шәақәа ҳәо, иҟаз зегьы-зегьы срыԥхьон. Нас хәыҷы-хәыҷла аԥышәагьы иара иунарбоит аконцертқәа реиҿартәашьа. Аконцертқәа ари ашәаҳәацәа зегьы урыԥхьо уалагар, арепертуар, иаҭаху арепертуар рымамзар ҟалоит. Уажәы аконцертқәа анеиҿаҳкаауа, арепертуар ҳахәаԥшуеит. Арепертуар иара атема, иаҳҳәап, аиааира амш иазкны, иаҳҳәап, аконцерт мҩаԥаагоз, иара атема иазку арепертуар рымамзар, иара егьа ибзиан ашәа иҳәаргьы, аконцерт даласҵаӡом. Иҟаӡам сара ари дысҭахӡам, ари дысҭахуп ҳәа. Мап, сара сызхәаԥшуа ирымоу арепертуароуп. Уи акы, уи аконцертқәа анеиҿаҳкаауа. Агьыс, атеатралтә, абри асиужетқәа аҭаны абри узырхәыцша, иаҳҳәап, атема, иаҳҳәап, ахыҭҳәаануаҩ атема шаауартәуа еиԥш иҟоуп, убас иҟоу ақәгыларақәа, аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥааго, уаҟа иадаагалоит актиорцәа. Актиорцәа адаагалоит, ашәаҳәаҩцәа еиҳа имаҷны иадаагалоит. Ара агәынамӡарақәа ыҟаӡам, сеилыркаауеит, избан сара абри аилыхра сымаӡам. Аилыхра сымаӡам, сеилыркаауеит, абри сҭахуп анысҳәа, ирылшо ҟарҵоит, ирылымшозар ирылшаӡом. Егьыс заанаҵ ирасҳәоит. Аԥошьҭахь исзаашәышьҭуеит ишәымоу ашәақәа, хәыҷы-хәыҷла еиҽнактәи еизуго. Аконцерт аиҿкаара улатәаны актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа узеиҿкааӡом. Ус акәӡам аконцерт шеиҿыркаауа. Еихышәшәо ицозароуп, адинамика ыҟазароуп, иашьашәала ажәақәа ирласны иуҳәо, хәыҷык иаҳа иҭынчу ашәақәагьы, абарҭ абаланс ҟаҵаны еиқәуршәароуп аконцерт. Ара акәамаҵамақәа рацәаны иҟоуп, ус иааркьаҿны усоуп. Ус шәара ишәымоума аппаратура, убри аконцерт анеиҿукаауа, асцена умазароуп, алашарақәа умазароуп, абжьы назго, абжьы хазҵо, убарҭ зегь шәымазароуп, ус шәеиқәшәома? Ус асценала ҳаиқәшәоуп ҳара, ақалақь ахадара иамоуп асцена, ианаҳҭаху асцена ықәдыргылоит ишаҭаху, егьыс арԥшӡарагьы зегьы ҳара акультура усбарҭа ҳара еиҿаҳкаауеит. Абжьоума, алашароума, егьи уи ахә шәаны иадаагалоит, азвукорежиссиорцәагьы ахә шәаны иадаагалоит. Ус ҳхатәы аппаратура ҳамаӡам. Уажәы ааигәа аконцерт мҩаԥыжәгеит шәара Гәдоуҭа. Убри раԥхьатәи аконцерт акәызма шәара шәыстудиа раԥхьатәи еиҿыркааз? Иҳаиасыз лаҵарамза 25 рзы имҩаԥаҳгеит ҳара ҳастудиа ахәыҷқәа рыла еиҿаҳкааз аконцерт, ахәыҷқәа рымш иазкны. Уи, ҳәарада, ҳара, сареи ҳҭаацәеи ҳареи еиҿаҳкааит. Аӡәымзарак аӡәгьы даҳмыцхраакәа, аҭаацәа даара исывагылоуп, ахәыҷқәагьы исҳәоз зегьы иақәшаҳаҭны убас еиҿкааны иҟаҳҵеит. Изышәҭаххеи ус еиԥш аконцерт? Егьырҭ аконцертқәа рҿы шәықәымгылару, шәхатә концерт зышәҭаххеи? Ҳхатә концерт заҳҭаххаз, избанзар, 30 инреиҳаны ашәақәа ахәыҷқәа ирҳәо ҳапрограмма даара идууп. Уи адагьы ҳара ҳамацара ҳакәӡам иқәгылоз, абар Рамина лыхәыҷқәа аԥхьара раҳҭеит, Саида Габниа лыхәыҷқәа акәашаҩцәа ҩ-номерк раҳҭеит, хәыҷык инарҭбааны еиҳа ҳдырԥшӡап ҳәа. Гәдоуҭагьы аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы аконцертқәа мҩаԥырго иалагеит абри. Усшәа снарбо сыздырам, абас араионқәа рҿгьы, иара ақалақь аҿгьы усгьы ирацәоуп, ирацәахошәа збоит акультуратә усқәа, акультуратә ныҳәақәа. Лассы-лассы аконцерт бзиақәа Гәдоуҭа иҟашәҵо шәалагеит, Руслан Хәыпәлиа, Дауҭ Барцыц, Сариа, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. ҳхәыҷқәагьы лассы-лассы ашәа рҳәоит убарҭ аконцертқәа рҿы. Ишәыцхраауада? Ҳәарада, иҳацхраауа администрациа есқьынгьы иҳадгылоуп, иҳацхраауеит, аха абри амҩаԥгара аидеиа зызцәырҵуа, убри исҳәар сҭахуп, акультура ахан ахада Руслан Хәыԥориа, убри дагьҿоуп, узыҳәаӡом, абри иара иудигыло ҳаартәаны, Дауҭ, сара, уа нас азвукорежиссиор Азамаҭ, ҳазегь ҳартәаны, абри аидеиақәа анҳзеиҭеиҳәо, даара абри иҿыцу, акы иҿыцу, абри иҟалац ыҟоумкәа, ак ҿыцны иҳадигылоит, убригьы шәсыдгылар, шәсывагылар, шәсыцхраар, убри еиҿаҳкаауеит. Анкьа иҟамыз, анкьа иҟамыз хәыҷык, ааи, абри аамҭа хәыҷык ԥхьаҟа ишцо еиԥш, ҳаргьы шәааи, абри даҽакала, убысҟан ишыҟаз акәымкәа, ауаагьы ргәаҭԥҵәалоит, уцан уаан, абри аныҳәақәа еиԥшны инымҩаԥуго, ауаагьы абри иаразнак ихырҳәогьы саҳахьеит, абри цан иаан ашәаҳәацәагьы дара роуп, арепертуар аҽаԥсахӡом. Абри абас иҟаҳамҵакәа, шәааи, иҳәеит, аҿаргьы ҳрыԥхьоит, егьысгьы, шәааи, даҽакала еиҿаҳкаауеит ҳәа, абас зныкым уаанӡагьы имҩаԥаҳгахьеит аконцертқәа, даара сгәы иахәеит, ҳивагылоуп, убас иҿкааны иҟаҳҵоит. Абри еицлабрак ыҟазҭгьы, акультуратә ханқәа раион-раионла еицлабуа, дасу иара заҟа аус иуа рҟазара цәырыргозҭгьы. Уажәшьҭа нас ашәак ҳазыӡырҩып, нас ҳдырраҭарахь ҳакәшап. Аԥсабара даҽакуп ари адгьыл қьиаҿы, нас аӷа цәгьа уи азоуп иҟаларц инапаҿы. Ҳадыз-ҳақәлааит ҽеибыҭа, аха ҳашьцәа гәымшәақәа, ихыԥшыло аԥсра лакҭа, еиқәдмырхеи ҳа ҳаԥсынра. Нас шьҭа ушәтәла иузҳала, сара сыԥсадгьыл, сыԥсынра, уԥшӡарала иргәырӷьала ҳагәқәа. Уа уразҟы знапы иану, аҿар ҳуцәхьаҵуам ҳа ҳАԥсны, уаԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. Абиԥара еимадоуп, даҽакала изыҟалом, уҭоурыхгьы зегь акоуп, ҳа иаҳхашҭран ҳаҟаӡам. Уара уҷкәынцәа рыԥсы, уара укәа иҭаԥсоуп, иҟамлааит шьҭа абра уаҳа ахаан еибашьра. Нас шьҭа ушәтәла иузҳала, сара сыԥсадгьыл, сыԥсынра, уԥшӡарала иргәырӷьала ҳагәқәа. Уа уразҟы знапы иану, аҿар ҳуцәхьаҵуам ҳа ҳАԥсны, уаԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. афестивальқәа ҳрылацәажәар сҭахын, абарҭ афестивальқәа ҳҭахума? Уажәы иҳамазар, агәыԥқәа, еиуеиԥшым агәыԥқәа ҳамазар, ашәаҳәаҩцәа ҿыцқәа цәырҵуа иалагазар, ашәа ҿыцқәа иҩуа иалагазар, убырҭ зегьы иахьӡыругаша, иахьцәыругаша аҭыԥ фестиваль, фестивальзаат, ма конкурсзаат, Нала Николаи-иԥҳа, аконцертқәагьы бзиоуп, аха абарҭ афестивальқәеи аконкурсқәеи ыҟазар? Уи ҳазхәыцхьеит ҳара, афестивальқәа реиҿкаара, ҳара ҳазхәыцхьеит, насгьы абри ашықәс ашәа, Песня года ҳәа, убригьы апроект еиқәыршәаны иҳамоуп, аха макьаназы ус иҩны иҳамоуп. Афестивальқәа реиҿкаара, ну, аӡыхь ыҟоуп, уи ахореографиатә гәыԥқәагьы, коллективқәа ахьықәгылоу афестивальқәа ибзианы есышықәса имҩаԥысуеит. Абарҭ ахәыҷқәа абыржәы иҟоуп, иара Нури Кәарҷиагьы афестиваль имҩаԥиго, уаҟагьы Рамина, бара балахәын, Молодые голоса ҳәа иҟоу, аҿар рыбжьы, уаҟагьы рхы аладырхәуеит. Аха абыржәы абарҭ хаҭалатәи агәыԥқәа еиҿыркааз афестиваль, дара рыла афестиваль амҩаԥгарагьы бзиоуп. Иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари есышықәсатәи фестиваль, насгьы иадаҳԥхьалар ҟалоит Аԥсны анҭыҵ. Ашәҟәқәа ҳаухьеит ҳара, ирҭахуп абра Аԥсны иааны афестивальқәа рҽалархәрагьы ирҭахуп. Ус иара апроект ҟаҵаны иҳамоуп афестиваль. Амҩа аҭатәуп. Абарҭ ахаҭалатәи астудиақәа змоу шәыдгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Са сахьрыхәаԥшуа ала, даара иҿамсқәак роуп. Иҟаӡамызт ус, иҟаӡамызт урҭ хәыҷы-хәыҷла аӡәы иаалыртит, даҽаӡәы иаалыртит, абас, абас рыҽрыҭбаауа сара сзын шәангәашәԥхьарым, даараӡа ибзиоуп, шаҟа ирацәаны иҟоу аҟара, ҳара ҳзын даара ибзиоуп аконцертқәа анеиҿаҳкаауагьы, иалаҳхуагьы ҳдыруеит, инырацәоу аконцертгьы арԥшӡоит, дара аԥсабарала агьама рымоуп, ркостиумқәа роума, рашәақәа иҟарҵо роума, рхәыҷқәа зегьы еиҿкааны улагәырӷьартә убас иқәгылоит. Абри Урыстәылатәи аканалқәа рҿы ишыҟоу еиԥш ахәыҷқәа, ну, ашәаҳәацәагьы, акәашацәагьы ракәзаат, ахәыҷқәа ирызку аконкурсқәа реиҿкаара, уи ирацәаны ахарџь аҭахума? Абыс еиԥш телехәаԥшратә версиак ҳамазҭгьы ишԥабзиаз. Ибзиахон, даараӡа ибзиахон. НТВ аҿы иҟоуп, актәи аканал аҿы иҟоуп. Аибашьра ашьҭахь Инга Заркәа еиҿылкааз аҟармаҵыс, зегьы залдырдыршо убасҟан. Ашәшьы хын, иара аиааира ҳгеит, аха Аԥсны абжаҩык аиқәаҵәа ршәын, егьи абри ирымҳәои Луч света. Абри амрахәага еиԥш иаацәырҵыз абри аконкурс Аҟармаҵыс, схәыҷгьы далахәын, схәыҷқәагьы алахәын, Рамина исгәалашәоит, сара исгәалашәоит, шәхәыҷқәаны шәаннеиуаз, анацәа роума, дара ахәыҷқәа роума, абас еиднакылон абри иҟаз афестиваль аибашьра ашьҭахь. Аибашьра ашьҭахь усҟан уиахагьы ирымаӡамызт, амамзаара ыҟан, аха ахәыҷқәа ирыгҳажьӡомызт, абарҭ аӡәы иҵамхандаз ҳәа, абас ахәыҷқәа. Ахорқәагьы ҳаман ашкол аҿы. Ашкол аҿы ахорқәа исгәалашәоит. Рамина илгәалашәоит, аҵара анылҵоз лара ашәаҳәацәа уа хыбала ашәа лҳәон, ашәа зҳәоз дреиуан, ахоргьы далан. Слышәагьы бзиан ума? Блышәагьы бзиан, зегь рыла быбзиан, ахорқәагьы афестивальқәа еиҿаҳкаауан ашколқәа рыбжьара. Убриоуп ибгәалашәо уажәы. Убригьы даараӡа ибзиан, аха уажәы, излаздыруала, иҟаӡам. Иҟоуп, иҟоуп, афестивальқәа уажәгьы иҟоуп. Ахор фестивальқәа ашколқәа рыбжьара иҟоума? Ахори акәашареи, хореографиеи. Ижәымбои, иӡыргамгьы ыҟоуп. Уажәы иаҳҳәап, абарҭ хаҭалатәи студиақәа ӡыргоуп, рхы ӡырыргоит, адаҟьақәа рымоуп. Ираҳҭоит, аплощадкақәа раҳҭоит. Ааи, аконцертқәа рҿы иҟоуп. Абри аҵараиурҭақәа рҿгьы иӡыргалатәуп. Иара абыржәы ахорқәа ҳәа ҳазҿу ашколқәа рҿы ахор ыҟазар, ну, иаҳдыруазар ҳара, редакциақәа ыҟоуп, шьыжьбзиа ыҟоуп, сабшала ҳҳәап, адырраҭарақәа ҳамоуп, иҭаҳхлон убырҭ ахорқәа. Уи ашколқәа рҿы акружокқәа ыҟоуп. Иҟоуп, еиҿыркаауеит, ашәа зырҳәоит, ахореографиатә студиақәагьы ыҟоуп. Уи азы аӡыргара аҭахуп, ҳәарада, ҳашколқәа зегьы аус руеит, икәашоит, ишәаҳәоит. Абри амузыка ашкол аҿы ишырҵо, убригьы зҵаароуп. Амузыка уи усҟак ихадоу маҭәарым ҳәа иԥхьаӡаны ианымҩаԥырымгогь, уажәы аӡә сыцәгәаар ауеит, сара факт уажә сыздыруам, ус гәынхәҵысҭала ус сгәы иаанагоит, избанзар, анкьа амузыка маҭәар рӷәӷәаны ирыман ашкол аҿы, ашәақәа рацәаны ирҵон, нас аԥсуа шәақәа ҳара ҳхаан, шәара шәхаангьы ус иҟазар акәхарын. Абыржәы иахылаԥшырц зыхәҭоу сыздыруам, аха амузыка ишахәҭоу еиԥш иахысуама ашкол аҿы? Иахысуеит, арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, иахысуеит, аха абри сара, иҳәап, амузыкахь санныҟәоз, саныхәыҷыз, да, усҟан иаҳа ахәыҷқәа рацәан, ирацәан, дара ҩ-сменакны иҟан, и даҽакала иаҳҳәозар, иаҳа имодан. Амузыкахь имныҟәоз ыҟаӡамызт. Уажәы усҟан ирацәаӡам, ахәыҷқәа ыҟоуп, аха ус ԥыхьа иҟаз уажәы уиаҟара имодаӡам. Аклассика бзиа избо арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, аха рықәрахь инеихьеит. Аҿар ыҟоуп, аха уиаҟара ишаҳҭахуҵәҟьа аҿар ыҟаӡам амузыкатә школқәа рҿы. Арҵаҩцәа? Арҵаҩцәа. Уигьы проблемоуп. Уигьы проблемоуп. Иаҳҳәап, ахәыҷы рҿиарала иахьа данышьақәгыло, абри аԥсабара агьама зегьы агьама икуа даналаго адгылара иҭахуп. Иахьа аскрипка иарҳәома, афортепиано иарҳәома, дахьгылоу аҭӡамцқәа ҭыжәжәарц ианыҟоу естетика, зегь рыла аҭӡамцқәагьы ишаҭаху иҟазар, аклассқәа ԥшӡаӡа иҟазар, ихәмаррақәагьы даҽакала абжьы гоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ахәыҷы абри агьама ирктәуп, аестетика агьама. Ашколқәа иахьа аремонт зҭаху ашколқәа ыҟоуп. Хәыҷы-хәыҷла иҟоуп иара актәи ашкол, Ковач ихьӡ зху амузыкатә школ, амузыкатә школ, ари акультуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Директорс иҟоу Михаил Алхазов хәыҷы-хәыҷла иара еиқәирхоит, иара жәытә хаҿра аманы ирыцқьо хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, абри ахаҭабзиара иара бзиоуп, иара аҭӡамцқәа бзиа иҳарҽеиуеит, хәыҷы-хәыҷла иҳарԥшӡоит. Иара ахатә стиль шыҟаз еиԥш еиқәырханы. Астиль, аиеи, астиль еиқәҳархоит. Аха ахәыҷы дахьнеиуа акласс еиқәшәазароуп, иԥхазароуп, иԥшӡазароуп. Уи анышәҳәа, сара зны избеит убра ашкол аҿы. Сара ус џьара усуҩык даарганы, ус идыруаз џьысшьеит имаҭәа шыҟаз ала. Егьи адиректор иакәзаарын, раствор кны убра. Ииашоуп, ииашоуп, гәыкала, уахи-ҽни убра унеир, убра дыҟоуп, гәыкала иара иколлективгьы идгылоуп, абас махәҿаҳәала, абас аус ицыруеит хәыҷы-хәыҷла, уажәы иҳарҽеиуа ҳалагеит, аха изхысҳәаауа, абарҭ ашколқәа зегьы ишаҭаху аестетикатә гьама аҭатәуп. Ишуҭаху еиԥш узеиҭашьақәыргылаӡом, уара специалистцәа аҭахуп, ари, ишԥарҳәо, архитектуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуеит, аҭоурыхтә баҟақәа рахь иаҵанакуеит азыҳәан, егьырҭ аҭӡамцқәа шушьыхуа еиԥш, ари ашкол уи иаҳа ҷыдала. Хаҭала уи актәи ашкол. Егьыс аинструментқәа, иаҳҳәап, аинструментқәа аибашьра ашьҭахь аҩны аӡәы иман изҭахымыз ус иҳарҭон, ҳамҭас иҳарҭон, ус имарианы изҭиуаз хәыҷы-хәыҷла уажәы амагазин аҿы ҳнеин иаҳзаамхәо зегьы ахәқәа рацәан, хәыҷы-хәыҷла имаҷны ус иҳазҭозгьы ыҟан, аха уиаҟара ахә змамыз аинструментқәа ааҳхон, аха урҭгьы ажәо иалагеит. Урҭгьы ажәо иалагеит, уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла ирҿыцтәуп абарҭ аинструментқәа. Уигьы проблемоуп ҳа ҳшколқәа рҿы. Ара итәоу зегьы, ну, ԥсышәала ииашаӡам, иаԥсуараӡам ахәыҷқәа ҳамоуп ҳәа ҳәарах, ишԥасҳәари, иаҳа ирԥшӡаны анра здыруа ҳауп, нас, андура здыруагьы наала шәыҟоуп ара. Абри ахәыҷы иааӡара ҳалацәажәар сҭахын, ахәыҷы иааӡараҿы дшыхәыҷу, иарбан гьамоу иҳарбо, иарбан доуҳау илаҳҵо. Убри ааны абацәа ракәӡам аҭакԥхықәра зду, иаҳараӡак абарҭ анацәа ҳауп. Убри ҳалацәажәап. Уажәтәи аамҭазы анацәагьы еилахоуп, анацәагьы зегьы аусқәа рымоуп. Ҳахшара рзы аамҭа маҷны иҳаԥшаауазар, уи сара еилыскаауа саналага, абыржәшьҭа 40 санырхыҳәҳәа, уаанӡа сзызхәыцуаз, уаанӡа скариера сазхәыцуан, сзанааҭ сазхәыцуан, исҭахын ателехәаԥшраҿы, ус сгәы иаанагон, аха абри аӡәгьы дысԥырхагамхакәа ателехәаԥшраҿы 24 сааҭ амонтаж ҟасҵозгьы, сдәылумгар сдәылҵӡомызт, убыс исҭахын сзанааҭ. Аха уажәшьҭа схәыцуа саналагалак, сгәыӷуеит смаҭацәа срыхьӡап ҳәа, абри иҵегьы аамҭа зрыцымҵоз ахәыҷқәа, уигьы хадоуп, ҳара ҳхатәы, мы хотим себя реализовать, ҳара, ну, ҳзанааҭ аҿы ҳхы цәыраҳгар ҳҭахуп, иаҳҵар ҳҭахуп, аха убри аан иҳацәцар ауеит даараӡа ихадоу амомент, ҳхәыҷқәа ҳрыдтәаланы, ҳрацәажәаны, аамҭа рықәҳарӡырц. Шәгәаанагара шԥаҟоу? Ну, са сганахьала исҳәозар, сара сырҵаҩуп раԥхьаӡа иргыланы. Сырҵаҩратә мҩа салагеит ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩыс. Схәыҷқәа срыцны ахәыҷбаҳчахь сцеит. Ашкол ахь анца, ашкол ахь срыццеит. Убри аҟнытә ҳаицын, уахи-ҽни ҳаицын. Егьыс аибашьра ҟалаанӡа иҩыз ҩыџьа ыҟоуп, егьыс аибашьра ашьҭахь аамҭақәагьы рацәан, улафахәы уиаҟара иҟамызт, аха ахәыҷқәа абарҭ акрыгымхандаз ҳәа ҳрышьҭан. Ааӡара аганахьала ахәыҷы игәҭыха иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа иуҭароуп. Игәҭыха. Игәҭыха аҩны ианимҳәа, даҽаџьара иҳәо далагар, иззимҳәашагьы аӡәы иеиҳәар, даҽакала, даҽа мҩак ахь дагар ҟалоит. Убри аҟнытә ахәыҷы уиацәажәароуп. Игәҭыха аниҳәалак, аилибакаара аныҟалалак, нас алҵшәагьы бзиахоит. Аибашьра ашьҭахь абри Циала Чкадуаԥҳаи Алықьса Аршбеи рџьабаа сара сыҷкәынцәа рааӡараҿы даара идууп. Адунеи иакәдыршеит. Иара убри амацара, акәашара амацарадагьы ашкол аҿы аҵара шԥашәҵо ҳәа рымшынҵақәа ирыхәаԥшуан. Хҭацәыхак рымаӡамызт. Насгьы исшәон сара абарҭ даҽа мҩак иқәлар ҳәагьы, усҟантәи амала сыџьбаран, уажә исгәалашәоит сара, сыџьбаран, сыҷкәын еиҳабыс иҳәеит, бара башьҭахь арра сызӡын, иконфетуп иҳәон, арра маҵура. Аха анду калаҳа сабла хәыҷык сыԥсыҽхеит. Уажәоуп сан данеилыскаа, убыџьбароуп ҳансалҳәоз, уамашәа избон. Уажәы андураҿы хәыҷык сыԥсыҽхеит, аха ирымоуп дара алшара рыгәҭыха аҳәара. Убри рымоуп. Шәмаҭацәагьы убас шәрацәажәома, рыгәҭыха рҳәартә еиԥш? Ҳәарада, ԥсыуа-ҵасла рааӡара уи раԥхьаӡа иргыланы, аҭакԥхықәра, уи зегьы ахәыҷқәагьы расҳәоит, ашколқәа рҿгьы расҳәоит, аҭакԥхықәра. Аҭакԥхықәра анимам, ответственность ҳәа изышьҭоу, аҭакԥхықәра анимам, акгьы изалшаӡом. Агәыҳалалра, арыцҳашьара, абри абарҭ зегьы рылааӡара, насгьы ԥсыуа-ҵасла, ҳәарада, уа зегьы аднакылоит. Аԥсуараҿы зегьы аднакылоит. Ҳхатә ҿырԥштәы рбароуп. Аиеи, ҳәарада, ԥҟара ҳасабала абри абас иҟауҵароуп ҳәа ҳәаны, уара даҽакала ухы мҩаԥугар, ухәыҷы изеилкааӡом, иҟаиҵогьы изеилкааӡом. Уара ухатәы, уара ҿырԥшыгас уимазароуп ахәыҷы. Убриоуп, насоуп аҭаацәара, иара аҭаацәара аинститутуп зегь реиҳа ихадароу. Агьи зегьы ашкол ацхраауеит, егьи уахыҟазаалакгьы ацхраауеит, аҭаацәара, ахәыҷы дубар аҭаацәараҿы дшыҟоу, иара аҭаацәара ахаҿра иаразнак иубоит, ахәыҷы уанааиҿцәажәо. Ахәыҷқәа зегьы бзиоуп, иссируп, анапы рыдкылазар. Наала илҳәаз адагьы иацҵатәуп аҟазшьақәа ачҳара. Убри ачҳарагьы умазароуп, санқәыԥшыз исымаӡамызт, ус рҳәоит аиҳабацәа. Ари Луман иаан бмыццакӡакәа баатәан иацәажәара балагоит, ани ҳара ҳхаан банҳаҵахьоз бзиан ирҳәоит. Иашоуп, акрычҳара умазароуп, саргьы ԥҳак слануп, убригьы макьана ашкол ахь дымцаӡыцт, аҩны даныҟоу, нас сара нас уажәы даара сеилахоуп ахәыҷқәа азыҟаҵара, ашәахьы инаркны, амҽышанӡа, есыҽны хаҭа-хаҭалагьы исыдыскыло ахәыҷқәа ыҟоуп, издыруеит, илыксыжьуеит сыхәҷы, уигьы еилыскаауеит, аха излауоу ала сыхьӡоит ҳәагьы саҿуп. Сыԥшәмагьы нас дсывагылоуп, уигьы думывагылар, ус рызегьы узеиҿкааӡом, аха абри ихахәҭоу, дыхгатәу уа дсыцуп, илсырбоит, слацәажәоит. Иахьагьы ара дышлыцу, иахьагьы дсыцуп. Ҳара ара аиҿцәажәара ҳаҿуп. Заҟа шықәса лхыҵуеи? 6 шықәса. 6 шықәса зхыҵуа лыхьӡуи? Мариа. 6 шықәса зхыҵуа Мариа лан дылзыԥшуп абра ҳастудиаҿ лыбжьы мыргаӡакәа дтәаны. Уигьы дашәыршьцылазар Уигьы дасыршьцылеит, ааи, раԥхьа иргылан абри исҳәар исҭаху, гәыԥла ҳҽаназыҟаҳҵо, рызегьы ахәыҷқәа рызегьы неидыскыло убри амомент азы ирасҳәоит, ахәыҷқәа раԥхьа иргыланы, шәыламыс, шәыпату, уажәы аамҭа цәгьоуп ҳәагьы узыҳәаӡом, аха сахынаԥшуа, ахәыҷқәа аду дрыздыруам, ахәыҷы дрыздыруам, абри даара сара убри сгәы снархьуеит, убри раԥхьа иргыланы адисциплина, ауаҩԥсы аиҳабы данааҩнашыло, шәышхаҵгылаша, шәзымцәажәаша, иаразнак иахьагьы абра астудиаҿы исыманы санааи, сааҭк инамариашаны срылацәажәон, шәыбжьы шәыргар ҟалаӡом, арҭ аиҳабцәа ахьтәоу, шәхымҩаԥгашьа жәдыруазароуп ҳәа. Абри сызы, иара аус ахызуагьы, акультура ахан аҿгьы администраторс аус зуеит, убри раԥхьа иргыланы аконцертқәа ыҟоума, ахәыҷы ихымҩаԥгашьа ансгәамԥхо, сара, Аҭаацәа ирасҳәома? Аҭаацәагьы ирасҳәоит, раԥхьа иргыланы шәыхәыҷқәа, шәара шәрацәоуп, сара аӡәк соуп иҟоу, шәаргьы шәансмыцхраа, ҳа сымацара, Урҭгьы раҳәашьа уақәымшәар, уиаҟара урзеилымкаар ҟалоит. Уигьы аҳәашьа уақәшәозароуп, ааи. Иашоуп. Убри аҭаацәагьы ироуҳәозароуп, ахәыҷқәагьы убри раԥхьа иргыланы, убри сара сзы ихадоуп. Иҭабуп, Сариа, шьҭа ҳдырраҭарахь ҳаркәшоит, бара акыр ацыбҵома, Рамина? Сара иацысҵар сҭахуп, зегьы анацәа ирзеиӷьасшьоит ачҳара. Шәусгьы, шәхәыҷқәагьы шәдыргәырӷьо иҟалааит убас. Иаҳҳәаз зегь даараӡа ихадоуп, ааӡарагьы хадоуп, акультурагьы хадоуп, адоуҳагьы, иԥсыуа ҵас рааӡара, даараӡа, даараӡа рбызшәа дырҵара, убри зегьы, зегь раԥхьаӡа инаргыланы, аҳәса ҳауп зҟәаҟәа иқәу, аҭакԥхықәрагьы змоу. Азыҳәан ҳара ҳусурагьы алаҳагӡар ҳҭахуп, ҳхатә гәҭакқәагьы наҳагӡар ҳҭахуп ҳзанааҭ аҿы. Убри ааны ахшара бзиагьы ааӡатәны иҳамоуп, избанзар, ибзиоу ахшара жәлары дыртәуп, иҽеимхаз уара дутәуп, уара заҵәык шырҳәо еиԥш, аха абри зегьы зызназго, уи зегьы ҳаӡбар ауеит, ҳамч алшоит, ҳҽеиҭаҳкыр алшоит, ҳҽышьҭаҳхыр алшоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа еснагь ирымазаат аҭынчра. Амҩа сықәуп, амаԥхара шәахәала ицәырбо. Хәыцрак салоуп, сымацара уа ушҟа сыццакуеит. Уааи, уааи, сылашара, уааи, уааи, сыблеиқәара, уа уанзлацеитоу. Уааи, уааи, сылашара, уааи, уааи, сыблеиқәара, уа уанзлацеитоу. Асгәырҩала са смиӡам. Азамаҭ иԥҳәыс Лара, Фатима, рыԥҳа ԥшӡа Салима, дара рыҷкәын иараман. Аҳаира, реира, шьауа, аҳаира, аҳаира, марџьа, уа, аҳаира, ҳа. Уа, аҳаира, ҳа. Уа, аҳаира, ҳа. Уа, аҳаира, ҳа. Уа, аҳаира, хәыҷык ԥшӡа баҳчаҿы, аҳәсахацәа рымхаҿы, амца иаду жагаҿы, ианыҷҷалоит рымхаҿы. Аҳаира, реира, шьауа, аҳаира, аҳаира, марџьа, уа, аҳаира, ҳа. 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 Есымша аԥсуа культура ашҭаҿ ҳашәзыԥшуп аԥсуа культура аусуцәа. Ус анакәха, араҟа ҳаибабоит. Абзиараз.